Panalangin kang apong Mama Kalulu. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Lalapit ko kaya ka, o apong Mama Kalulu, kambening beyatan ning kaladwa ko, kambering lingasngas at pigagap ko, kambering kapag subukan aarapan ko, kambering bage liligalig king puso at kaisipan ko, kambering pamangailangan daring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambering mabuli akong kasalpantayanan, kambening matbud kong kapanaligan, kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lebitan ka, nitang babaeng kayayagasan daya. Ban kalupa na, atag kilke, agyanging laylaya namo, ningimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepitan ka, nitang taong makiketong. Ban tagkilan mo ko't pakayapan, ban linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman kaya ka ding pakamalan ko king biye. Kalupadaret ang taong memitbit ketang paralitiko, at memusbus king bubungan, bangikol dasde at ilapit kaya ka, itang kakaluburan dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit kaya ka ding kaluguran ko king biye. Ban ilaman, damdaman doring amano mong makapasno, at baning upaya ning kalam mo, munye bayong sikanan karing tuddang mangalgal, at may bugdang masiralo. Ban enalamitakit pa si bayo, o maliliking paglakad da. Lalapit ko kaya ka, o apong Mama Kalulu, nung makanano na kang lepitan nitang babaeng kananeya, amig makalunos alang-alang king masakit anak na, at may nalig king degulan ning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit ko nganting asong manenaya, king pamangan amababalag ibat king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka, kalupa na nitang babaeng mi kasala, aw meda ng basibasan detang taong mapanus ka. Uling balo kung mapaglunos ka, at ika mong bukod ing makapangat mo king kakulangan ko. Ika mong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ika mong bukod ing makapibangon ka na ko, ibat king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya ka, kalupa ng San Pedro, inyang pepakit kakaya, at may bugyang lumbog king dinena. Inyang inagkat mengmengan, at may pasyag pa si bayo king lugod na. Sumangid ning gewa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka, antimoretang alagad king Emmaus. Ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ko. Atalastas ko ing sablang mga palyari king biyeko. At ban kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mikapaliya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasuluda ka, at merinan kong sikananlo. Marap pasibayo karing bagay tatakasan ko. Susuko ko kaya ka, o apong Mama Kalulu, ing sablang kanako. Uling ika mong bukod ing Ginuko at Diyos ning biyako. Ikang mabibye at mag-ari, kambening ipa at ning Espiritu Santo, manggaman king alangangga. Amen. King lagyon ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
Maya pabenggi po kaya kayungan. Yabe tala po king kakatamong banalamisa rin makatuking intensyones. Kapasalamata ng Alyanige Entorno Family. Amelia D. Balyacer, Dr. Condrado Balyacer, Paulo Hison and family. Eder and Aniel Dison and family. Angelita Bautista, Bautista family. Lorenzo and Dison family. Ernesto and Mila Dison. Gina Aguirre and family. Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, Sai Chloe Miranda, George Joyce Miranda, Angelita Gatling, Florisa Vergara, Mirna Patrolia, William family, Herwil family, Evelyn Nogoy family, Mr. and Mrs. Renan de Malanta, Gueco and Olea family, Carmona family, De Guzman family, Garcia and Coo family, Angelica Turla and family, Patrick Pangan and family, Noel Lumbang and family, Emil Dan Gutierrez, Arnold Gutierrez, Sheridan Puna. Kapasalamatan king Aldorang Kebaitan de Julius Ivan Paruli, Kurt Lian Paruli, Andre Lisa, Harvey Luis, Olabides. Special intenciones ng Josepina Ricaport, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Dennis Enyoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dali Dagi Salalila, Jimmy Pacho, Sarah Joy Cuenca, Gino Kylie Pacho, Nerissa Mendoza, Joey Manalo Kalilong, Bea Razon, Lucia Razon, Randeli Razon, Priscilla Manalo, Bienvenida Manalang, Delma Joy Magtubo, Juanito Guevara, Eder and Aniel Dison and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dison family, Ernesto and Mila Dison, Ruben and Trixie Henson and family, Carlota Samson and family, Della Joy Clothing Shop, Ronald Samson, Richard Brent Samson, Christian Rain Samson, Florencia Candelaria, Amari Gabriel Candelaria, Jaila Corinne Carion, Jean Aliermo and family, Elena Esteno. Malagwang kapaldanan dari Mary Ann Almeida, Gerald de la Cruz, Julieta de la Cruz, Josen Ian Paul Mangiliman, Estela Lorenzo, Ernesto Dison, Katrina Henisa, Reynaldo Pagio, Lobi Pineda, Coo family, Tristan Remedy Ocop, Pedro Francisco, Merlita Calajao, Marilu Wallis, Analisa Street, Lubna Kramer, Carlos Patiño Jr., Erlindo Cornelio Pama, Liu Liu, Roselyn Rendon, Rosalia Rendon Pama, Sister Miluna Cielo Paz, Rocky Martin Rendo Jr., Gavin Tyler Palyera. Yabetala naman po kikatamang pangadiring kapatatamong mayango na biye, lalong-lalo na Isor Amelia Sarmiento O.P., Constancio Escolastica, Jesus Rogelio Ernesto, Pedro Concordia Agida Pepe Jr., Benedict Yusuf Rason, Lolita Panlilio, Josepa Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Aileen Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Gregoria Hernandez, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Julia Di Caico Jr., Regina Di Caico,
Ruben Henson Sr., Gabriel Coronel, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abandaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Alan Geneski, Jobet de la Cruz, Maria Perillo, Consolacion Balanon, Arthur Perillo, Ignacio Texon, Mirasol Texon, Tony Edward, Alejandro Tubig, Concordia Tubig, Alejandro Tubig Jr., Arnulfo Rustico, Mayang, Amelia, James Slowy, Irma Slowy, Arakda Tanyajura, Cesaria Cabangca, Raul Odtohan, Lorenzo Odtohan, Martina Puertes, Monina Sepra, Dedang Sepra, Leonardo Angeles, Bernardo Galang, Gertrudes Sunga, Fernando Garcia, Redentor Ponsalan, Elmer Sumawang, Candelaria Gomez, Virginia Candelaria, Quirino Gomez, Hazel Santiago, Agapito Candelaria, Robert Candelaria, Arturo Candelaria, Agapito Candelaria Jr., Rodolfo Yu Garcia, Lucia Garcia, Cecilia Yu Garcia, Jose Canlas, Antonina Pineda, Benigna Kaligagan, Ryan King Garcia, Gregory Fowler Gulik, Roland Salisi, Reynaldo Salisi, Adriano Salisi, Helen Salisi, Pidela Salisi, Joaquin Ginto, Faustina Ginto, Diana Salisi, Anne-Marie Santos, Francis Borromeo, Elpidio Borromeo, Diosdado Sabraso, Rebecca Banwa, Angelina Hamon, Rizalde Pajardo, Florencia de Leon Pasca, Dalmacio de Leon Sr. and Jr., Benito de Leon, Benita de Leon, Kevin Coilet, Angelito Belista, Gerardo Belista Sr., Irene Nabal, Gerardo Belista Jr., Jonas Pagio, Romel Hijosa, Eric Jan Hijosa, Jose Anunciacion, Loretta Anunciacion, Virginia Sabella, Aurelio Sabella Sr., Martina de Gracia, yabetala naman po rin kapatid tamong miyango na biye, lalong-lalo na retang mangailangan, Kim Pakalulu, Ning Ginong. Talakad tamo po'y magmisa tamo'y Reverend Padre Rafael T. de la Cruz. Gilugining Pang, Anak, po Espiritu Santo. Amen. Ingano manatilia, kaya kayo, At keka ang timurin. kapatad, ang Ebanghelyo tamong yan tungkol niya kayong parabola, daring marok kasamak. At yung mensahe na mapinitang ing plano ng Diyos ay na malyaring patuklangan ng nanuman karokan o ng nanuman babalakan ng tao. Siguradong maganap yung plano na ng Diyos. Kapatid, mo ang pamagsadya tamo kaniting baralamisang, kanakantala pa mo siya na maging kasalanan tamo, manyatang ang patawad.
yakastang miyagdanagdaning kapanisyan, magumpisal ku, King Diyos, amayupayan tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kumbina, King isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapuko kan Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karing sablang angel ampong santos, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginutang. in Diyos may payan tutu, pakaluluhan na katamo, yung papataw da rin kasalanan tamo, dalala katasan, aking biye alanganga, Amen. manalahin tam. Ay paming mapakalulu, ding dapat ming kapanisyan, yatadasana kaya kami, ing kapatawaran, buklat doreng puso mi, king lugod mo at isadyara. Kami para king daratang ng kapiyastanan ng pamanyubling mebye, tiadon mi king kapamilatanan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, Diyos sa may biat maagari kambemo, king ametong anong bala Espiritu, metong mo king panga Diyos yung manggaman, king alanganga, Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. May gitneng kaluguran Israel, Yose, kesa ka ring aliwan ng anak. Uli ning matuani Israel inyang mibayitya, Yose. Ginawayang himala na makaba, takde para kang Jose, inyang ikitdaring kapatad na king may gitneng kaluguran tatara, kesa king keno paman, karelang mikakapatad, pikasaman di at era ne burimang akasabi. Misa nayaldo, mintala king sikem ding kapatad ng Jose, ban pastulan ingkawan ng tatara. Nga lang Jacob kang Jose, ewari ding kapatad mo, magpastula, banda ka rin sikem. Penalukyan na lang Jose ring kapatad na, at di sana la ka rin king dotan. Malabot ka pa, ikidane, at bayo milapit karela, at pisameton da ng patende. Ngarang may sabi-sabi, o yan na ing mapaninap, may kokeni, patien tayo, at saka tayo yugsiyakin talaga. Sabihan tamo ing liklak niya ning mabangi sa animal. Lawan tamo nung nanong kararasan da ring paninap na. Inyang dimdam ng Rubenity, penikwana ning iligtas karela. Nga no, etaya papaten, sinabi na pang Ruben Karela king ela patulong daya nune iyuksera niya mo king talaga, karin king ilang at era sana pansakitan. Sinabi na ito, ban aligtas ni Jose, king gamat ding kapatad na, at abalik niya ang tatana. Inyang milapit ni Jose karing kapatad na, likas de ing imalan asusulod na. Itang makabang imalan ang makitakde at inugsere king alang dano matalaga. Kaibat, inuklok na lang mengan. Inyang miglalawela menakit lang Ismaelitang abeyabe, maglakbe ibat king Gilead, papunta Ehipto. Panyangkap at pabanglu ing kargara karing kamelyo. Kanita nga ng Huda karing kapatad na, nano nga pala tamo nung sakali mang patien tayo ing kapatad tamo, at lihim ing pangmatena. Pisarita niya mo karing Ismaelita, at etaya panasiktan uling kapatad tayo,
laman aning sarili tamong laman. Pekiramdaman di yuda ring kapatad na, daralan la kanita ring mga lakala tao midlan, sinakare Jose king talaga, at pisalere king alagang 20 pirasong pilak, karing Ismaelita. Tikiraneman deti Jose king Ehipto. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Eyo sana kakalingwan, ding malang keyang depatan. Eyo sana kakalingwan, ding malang keyang depatan. Inginu pepartang yang danop, king logal aita, at sinira na, ing sablang apanganda. Dapot tinubod neng makpaw na kareli Jose, anting ipos, pisalire. Eyo sana kakalingwan, ding malang keyang depatan. Tenikala dalang bitis na, at pati na imbatal na, ang gaking dingamano na, meging tutula, ing pepatutu, ya ing amano, ning Ginoo. Eyo sana kakalingwan, ding malang keyang depatan. Kanita ing hari ning Ehipto, pepapulos ne, ing pangnuanda rin bansa, gewaneng malaya, at penibalana king pibale-balena, at pangasiwa, king sablanang bandi. Eyo sana kakalingwan, ding malang keyang depatan. Talakat tamo bang parangalan ing mayap abalita. Ing Ginoo manatili, kaya kayo At keka anto pamas sa aking may babalita ang pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Kaya panahon na ito, Jesus sinabi na karing matas sa sacerdote, karing makatuhanan ng balen. Pagkira naman niya, yung metong pangtalimhaga, at yung metong at taong may nanaman ubas, king gabon, at bekurane, kinulkulyang pibilyan, king pipaslan ubas, at mitalakad yang meto katori. Kaya badanita, peniwala ne, karing kasamak, at sakaya minta, king maring lugal. Yung miras na yung panahon, yung pangapulo, ubas, tibura nala, ring ipos na, ban tagapanda, karing kasamak, ing partina. Pinasakit nala, ring kasamak na, ring ipos na, pemalupalure ing metong, petere, ing metong, at pemasibas de ing metong. Pasibayo, may tubod na naman aliwa pang ipos, ing makigabon. Lalo lang dakal, kesa karing minuna, at nakanyan mo naman, ing dapat da ring kasamak karela, at tatawlian,
Tinubod niya karela, inganak ng lalaki, nga na, pihong igalang daneman, inganako. Dapat yung ikit de, ring kasamak inganak, ngarang, ni sabi-sabi, itiya yung talapagmana na, ning pake sa makantamo, tara, patentaya, ban akwatamo ing bandina, inya dekapde, biwalde king mulahan ubas at sakare pete. Nanang kinutang Jesus, ngeni, nung datangan nala ring makigabun, nano kaya indaptana karing kasamak ng deta, para may kibat, sigurado na lang ipapate, ding emayap at taong deta, at ipakisamak ne, imulahana, ubas, karing aliwang maksamak, amunye, king pupul, king panahon, ang karaptanan. Parang Jesus karela, ay wari, abasa, ini, king kasulatan, king batong eraburi, ring manalakad bale, iya, king maging batong pamuntok. Dapat, nananing ginu, ing depatana, at pagmulalan tamo. Inya ngeni, sabihan ko kaya kayo, nga nang tinuglong Jesus, milakone kaya kayo yung kayarianan ng Diyos at miyabiya ka rin taong biyasang papamunga kaniti. Inyang dindamde ring pamuntok, ring pare at pariseyo, yung talimhaga, sinabi ng Jesus, balura king ilaring pamarandamana, purireng iparakap, dapat natakot la karing tao, huling kikalalanan deng metong a propeta Jesus. Kapatid, ang may babalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Pakamalan na kapatid ng tayo sa Kristo. Misan po manalbe ko kayong X-Factor. Mali po itong X-Factor. Ano yung American yan, eh? X-Factor. Ekubalong ating kay Pilipinas. At ating migkanta ka rin na Amerikana pero matuling ya. 16 years old ya. Ano yung niyang magkanta ya. Kaya kaliwan yung lyrics. Nakaliwan niya. Tuk nang yapam. Sa guli mo na. Mutaya kayong backstage. Kutang na ka rin pengari. Nano yung lyrics. May balik na naman kayong stage. May kanta na naman. At kapag magkanta ya, paninay nga kaliwan yung lyrics. Pero, tinok nang. Kayong pamanganta na. Ang kaketang mesalesa na yung pamanganta na. Na nakaliwan yung lyrics. Malang po ako. Magkatakot na lyrics, kakalikuan ko lang. Yung mayari na yung magkanta, palakpakan. Di na bang standing ovation, den tao. Yung manalbe. Bigtakala rin judge. Bigtakala rin judge. At nga nang may comment na yung mag-judge. Bilib kami kaya ka na. Kami sira loob. Kami sira loob. You continue, kayong pamangantam. Yapin kayang bala mo failure, Bala mo failure. Isipan mong X-Factor. Bala mo American Idol. Ito kay akalikuan may lyrics. Mo misa na. Siguro makatapat, makatalim mo. Pero may sira loob. Si panong may kawaya pang standing ovation. Nakabig yes lang ang den judge kayo. Siguro lalaka ka na patuting den audience. Makatalakad lang ka na. Pilakpakan din. Yung kayang failure, maging success ya. Ini paminakit makanyan.
First time ko may nakita makanyan. Kayong prestigious event ang makanyan, ha? X Factor. Isipan mong standing ovation niya kayong pamagkamali na. Pero alawa, sigurado ito. Hindi nawe da rin tao. Ito kayang determinasyon. Mila ko pag-asa. Ha? At itapin. Migyas lang na. Judges. O yan, ha? Balo nyo, buri kayong kompersana yung ebanghelyo tam. Ngeni. Bakit tam? Yung kabandi kayong gabon, mapiling Diyos, tinubod na miyalawa na yung tubod kay, bandang tuloy, tinubod na yung kayang anak. O na yung pamatendongan. Ha? Pamatendongan. Bala mo, mixaksid na. Pero hindi yan, mixaksid yan. Uling itang sequel na itang re-reject da. Ing meging batong papuntok. It became the cornerstone. Yung maulagang diling batong. Anak na, ing batong eraburi, ring manalakad bale, yung meging batong pamuntok. Dapat naning Diyos iti, ning Ginu at pagmulalan mo. Napin sinabi ko nandit, ang introduction. Ako, atin niyang planin Diyos. Agyang nanong gawa na ning tao para itok nang na maganap mo rin. Maganap mo rin. Tindam tayong mumunang pamasa tungkol kang Jose, king libro ng Genesis, na? O ita, siguro pagtaka ng Jose, nanong marilyari kayong biya ko at pisalida ako, burida akong paten. O ningat niyang planin Diyos pala. Kaya, bala mo itang failure ng Jose, maging success siya. Bakit? O, nung puntang ng Egypt, Jose, mga matela rin tawanan ng Diyos, the people of God. So, bandang talwi, may mungang kaligtasan. Uling, mikadanop kanita, maluat na panahon, mikadanop. Famine, alang pamangan. Uling Jose, yung in charge kayong pamangan ka rin kayong Egypt. O yan, ha? May salesebye. Ini pala, itapin natin yung plano yung Diyos. Kahit tayo masyadong masakit yung turukan na hanapin yung plano ni Diyos. Kayong makapagmulalaya. Na pinasabi ko na din, isungat niyang plano ng Diyos. Malyaring sa batanan ng matsurang tangkanan ng tao. Siguradong maganap in His own ways. Sana magtiwala tamo king Ginoo. Nakay madidiscourage tam. Nakay kayang miyalo ang sitwasyon. Pero in Diyos at niyang planong, I believe na masanting king balang metong kekatamo. Magtiwala tamo kayo. Tinyang plano king balang metong kekatamo at nakatamo paboren. Siguradong at tinyang kaluwalan amayap ing plano ng Diyos. Sana lubustang magtiwala kayo. Talakad ko po yan. Kapatid, ing sablang mayap, iba't king Diyos, maralaing takaya para king sabla tang pamangailangan. At yung pamangailaning mabilog ayatu, pakibat Ginoo, ibiyemi sa ka, ing bunga, ning mayap, ning biyemi. Tamangan. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap, nimbiyemi. Para kang Iglesia Katolika, mananasanang anting ubasa ng Ginoo, laganap piya ka rin sa bansa at mamunganda kalabuang mayap, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap, nimbiyemi. Para ka rin pamuntok na ng gobyerno, ingkarelang katapatan at dedikasyon kang obra, mamunga sanang metong abayong lipunan, amaunlad at payapa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemo sa ka, imbunga ng mayap, nimbiyemi. Para ka rin daralan kasakitan, ingkarelang pamagdusa,
magobra sanang anting padaba at mamunga kang karerang labis-labis a bunga. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap, nimbiyemi. Para kay katangan, kapel man sana eta magselos o manganderya karingalwa, nunay magobra tamong lubusan king sulok ang betuldo kay katamo kilubning ubasan na ning Ginoo. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa ka, imbunga ng mayap, nimbiyemi. Ngeni, aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Igpa, mipaligayang ka, nung mamunga kayang dakal. Dasan ang katuparan mi, kapamilatanan ng mga soloming, pamakiyagom kang Kristo, kay kang anak at ginumi. Amen. Nalain tama ng kakot kaya kayong down, matanggap lasara pa ng Diyos, igpang may pahin tutu. Tanggapan na saning Ginoo, itindaon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katamay ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ay paming miglalang, isadya mo kaya sanang magmususi kareteng misteryo, at sa pandagayang mibyebye, king lugod apapasyagda, tiyadwan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Yung ginuma natiliya kaya kayo, At keha antemore, iyat na ang pusoyo. makayat nano, Salamatan tayong ginawa Diyos tam. iti karapat dapat at matuloy. Tuneping karapat dapat at matulid yung pasalamatan na kaparati ng mga karino ikpa Diyos king alangang galabus may paya. Kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Balang banuang babiyame kaya kami iting masayang panahon. Manunumi, pagsadyan, yung pamagmasusi, king pamaylasa kamatayan, at pamaylindinang mebi, kami na rin may bayong puso at kaisipan. Ikpa, pagkalob may kaya kaming espiritu ning malugod o kagalangan kaya ka, at yung kusang loob, pamanyuyo, karing kaparamin tao, kapag gaganakan mila, ning maulang nepalyari, aminye bayong biye, kaya kami kapamilatan ng Kristo, igaganap kilubmi, ing larawan ning kakang anak. Kulinita kambeda ring sa balangkora ring angyel karing banwa, naralit mi kakang ligaya, dahil magkabel antok ng babaya kapuri ang keka at ngaming kakanta,
Tunay kaping manaloy ko ay kayong panibataning sa belang kabanalan, ulita pagparalampuni, o banal mo sa ratingayan kayong Espiritu mo, kan para kaya kami malalang kataon at daya, ning ginuming Yesu Kristo. May midaong kusalug, king pamaylasat kamatayan kay wanay tinape, napasalamat siya kaya kapiraso na, binyane karen kayong disipulo at nga na, tagapan niya iti, kayo nga nat kananya, iting kanakong katawan na midaon para kay kayo. Kayo mo naman kabating apunan, kingwana yung kalis, sibahin pa pasalamat, kaya kat binyan yung kalis, karen kayong disipulo at nga na, tagapan niya iti, ikahingan minum kokaniti, iting kalis ni kanakong daya, yung daya ng bayo at alang hanggang tipan, amibubu para kekait para karing sa blantao bangketa, ipatawala na rin kasalanan. At tanyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong mistero ng kasalpantayanan. Yang ini kadang kami ay paing kamatayan at pangasubli ng mebya ng anak mo naran mi akeka, ting tinapen na ng biya at kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kayong pepalarian mo kaming matampang, tala kadaharapan mo, bahan sumuyo keka. Pagmamaming pagamuam, kaming asanang misulusulu, yung katanod dahil Kristo, di po na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Kaya kami ay paing sa iglesia mong makalaganap kay meto yato, ang biganap yakin lugod, ngayon kaya kaming Papa Francisco, kaya kaming Arsabispo ay Florentino, ding sablang pari. Anakan mula naman, yung kapatid ming pepainawan at may nanayin sabling miye, may sablang may hangon na biye. Yung kapan mo sana, yung maligaya mong harapan, kaluluan mo kengan. Naman mo kengan karapat dapat yung magkamit king biye alanganga, makayabe ng Maria, Birhen ay indunin Diyos, Jose, kaya bering apostol at sa blamong santo at tinupad, king malmong kaburian kay kabaning panahon, puriyan nakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami at kay pang may payan tutog ako ng Barla Espiritu, pupuriyan nakat parangalan ng manggaman ng king alanganga, manalahin tayo kay Diyos sa ikpatamo ka rin ama ng tiro na ning Ginoo.
Kapos mo kami o Ginoo, king sablang marok. Nilugod mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi, king kasapanin kaya kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, maligtas ngayon sa belang kaligaligan, kapang mananaya kami ring maligayang kapanaligan, king banyatan ni Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O ginaming Yesu Kristo, nabi ka rin kayong apostoling kapayapan lalakwan ko, kaya kayo yung kapayapan ko, biya ko kaya kayo, masaba baligdan, kaya kaming kasalanan, lalawan naming kasalapantayanin, kaya kayong iglesia, pamayapan may ang pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alang angga, Amen. ing kapayapan, ing ginamanatili sa kapilanman, kaya kayo, At keka antimurin. ipakitangin, may kakanametong tam, king kapayapan kaya kongan. Inyo yung kordero yung Diyos, namiyalo ko king kasalanan, inya tumaparating mayaws, king apuna na ring kordero. Gino, ako matampantanggap keka, dapat ikasmi nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ming spiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablambage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ningyening pinandit, era ka atanggap, king sakramento. Umeka mo man, espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, atyuka ka rin. At pamiksan metong king lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana pa ing tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Please kneel for the prayer for Ukraine. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth. As it daratang nga pambansa, ang pompanlokal ay alalan, ing tunay magari, yaing kaburyanin Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, impakibat po, iligtas mo kami, Ginong. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabwatan, bang makapamirait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid, apan lalawi. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe, tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginong. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing konsensyami, yaing gawang tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing kayapan, ding kekaldan, ing mangibabo, aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing dignidad ning tao, yaing panalangin, galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampong may na, ilaring may git miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing pamisan metong, yaing mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing banal at takot king Diyos at lugod, kalupang tao. Ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan, king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika, yaing pigkalubmuke kami. Metong apanagkat, bang sumuyo karing sabla, ampon dagol ing kabanalan. Antabayanan mo ing politika, kimbansami. Anti mo ing pamanantabe mo ke kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi kim politika, para kim botanti ampong kandidato, mamye parangal king mal alagyo mo. At makasaw, bang sumulong kami, king kabanalan, manggaman king alang-angga. Amen. Manalain tam. Kaikpaming malugod, alilano sana niting komunyon, din kaya kaming biye, ban lalo ming tapat, apag dalupan ang kaligtasan na pangakuna, tiyadon mi kapamilatan ng Kristo, ang ginumi, Amen. yung ginumanatili, kaya kayo, At keka ang timurin. manalain tamo, malugod, apong makalulu, pisyak mo, kambiyanan ng banal, a krus yung alang kupa, sa lugod mo, kayong balan ay iniwi mo. Pagrindaman niyo po, ding maniga po at panalain ding balang metong kaya kami, ding magmasusik yung aldon, ding karelang kebaitan, anibersaring karelang kasal, maglakbek yung alumang lugal, ding mag-exam, ding masakit at mika kapanandaman, pagkalubyo po yung kaidonan, nalalapit ding maniga po kaya kayo, at agapandang mitmong kapasalamatan, yung kalam na ating utang alub, babaligdan kaya kayo. Bendisyonan nila ding imahin, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesan, inlugod da kaya kayo. Pamilataning bendisyon na iti, pagkanakada sana, impangako da, king binyag na ikamo kabud,
ing karerang luguran at suywan, anting Diyos manggaman king alanganga, Amen. Birhening Lourdes, Ipanalangin mo kami. apong mamakalulu, Pakaluluan mo kami. ang Diyos may pahain tutuben sa nanakungan, ingig pa anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mi daw na may ataking kapayapanan ing Ginoo, Salamat, King Diyos. may pabengi po.